Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Doctor Himanta Biswa Sarma, BJP MLA candidate Surjya Rongphar aphan vote kehangpi amei along chetongdun. Palm Sunday ajaimek UFC Matipung unit atum pen simi mesen pen pachun pon. Pankaj Jain alam ke aputhak longri kre-hini sar habe amei lapu hamphang song song kre-isi atum pen chingki chingvai ponsi lam ke chepajut pon. ASDC arat atum kilik along BJP aphan cherap chetudun nangji pu along kechedondun thekthe pusi ASDC klembangphu Lipson Kro pen pherangke thinu ningje pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. There niphai ingkoi ra sirkep arni adap porphai kep ra minit songkep apor malom Hanjanglangso pathu aklam along non kevangji Assam Assembly Elections aphan BJP pen kachetoidun MLA candidate Surjya Rongphar aphan vote kehangpi amei paman pon. Bangso amei along simi aluhi sarpo aman pen Doctor Himanta Biswa Sarma, manpeng aluhi Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Madhurjya Deka Phukan, District amaiphu Roland Killing, MAC Kadom Terangpi, MAC Sarbon Kumar Telenga, MAC Pabitra Rongpi anpar simi kaprek kaprek manpeng kedo kethe atum ta chetongdun. Adunthu amei along Doctor Himanta Biswa Sarma pen kethan pon ateng ke BJP aparty atum aphan jongsi vote jok pen pahai lulu putangte puthot Orunodoi kelongle nimarli atum an aphan simi pipon thupo. Lapen ke Orunodoi atangka suri kep adim simi suri ingkoi ra phosi pabat pon thusi pipon thupo. Lapen anparta lakh ni sose ariso ejang atum aphan simi akejoi pen simi voreng anghoi piponji. Lapen ke sang, dali, sini, labangso amei along simi Bongpo Kathar, APHLC, Mensing Taro, Congress, Daniel Timung, AGP, lapen kadokave don suri phli ra pharo pho ahemtun atum methang methang aparty pen chosi BJP along chepokdun. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. আগতে কেতিয়াও নোহোৱা আসন আমি জয়লাভ কৰিম। ছাৰ, দেখিছোঁ যে ছাৰ, তুলিৰাম ৰংহাঙে ৱাংথাঙত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে, তাত মই নাযাওঁ। বাকী এতিয়া মই ডিফুত যাম, দুপৰীয়া হাওৰাঘাট যাম, আমৰি যাম। আৰু মই ভাবোঁ পাঁচটাৰ পাঁচটা চিটতে আমি জিকিম। আমি অকণমান অকণমান নতুন মুখ, যাক যাক টিকট দিয়া নাই তেওঁলোকে কাউন্সিলতো চেষ্টা কৰিব পাৰিব। এনেকুৱা কথা নাই যে আমাক আমি বাহিৰত উলিয়াই দিছোঁ। আৰু ডক্টৰ নোমল মমিনকো আমি ৰাজ্যিক পৰ্যায়ত ভাল জেগা দিম। কোৰ্টত অলৰেডি কেছ আছে, আমিতো আজিলৈকে বেইলে হ'ব দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে ৰাইজে আমাক ভাল পাই আছে। দুনিয়াৰ কংগ্ৰেছে মিয়াবিলাকক টিকট দিছে। মইতো জানাত প্ৰণৱ বড়োৰ হত্যাকাৰী দিন দুপৰতে অখিল গগৈ। এইটোতো চবেই জানে, গুৱাহাটীৰ মাজ মজিয়াত, একেবাৰে মাজ মজিয়াত কেৰাচিন তেল ঢালি প্ৰণৱ বড়োক অখিল গগৈয়ে মাৰিছে। গতিকে আগদিনাখন ৰাতিৰ পৰাই ইয়াক প্ৰস্তুত কৰাইছিল। গতিকে তেওঁ এতিয়া বেলেগৰ কথা কেনেকৈ ক'ব? আৰু কুশলদেৱৰতো প্ৰথম ইলেকশ্যন উঠা নাই, ডিমৌৰ ৰাইজে তেওঁক দুবাৰকৈ বিধায়ক পাতিছে। তাৰমানে তেওঁলোকে ডিমৌৰ ৰাইজক অপমান কৰিছে। অখিল গগৈয়ে যে কৈ আছে কুশল দুৱৰী বেয়া মানুহ, তাৰমানে ডিমৌৰ ৰাইজ বেয়া আছিল নেকি? ডিমৌৰ ৰাইজেতো তেওঁক দুবাৰ আগতে MLA পাতিছে, হয়নে নহয়? ছাৰ, আৰু অসমত ছেমি কণ্ডাক্টৰ মন্ত্ৰী কোনে বিৰোধিতা কৰিছিলে? খাৰ্গে নহয় জানো? কংগ্ৰেছে নিজৰ মূৰৰ ওপৰত নিজে হাতুৰি দিয়ে। এনেকুৱা মানুহক আনিব লাগে নেকি? যিজন মানুহে ভূপেন হাজৰিকাক ইমান বেয়া বেয়া কথা কৈছিল, তেওঁ ষ্টাৰ কেম্পেইনাৰ হ'ব পাৰে নেকি? সিহঁতে নিজৰ মূৰৰ ওপৰত নিজেই মাৰে, আমি মাৰিব নালাগে। হ'ব, ধন্যবাদ। There niphai ingkoi ra sirkep arni Jisu Khristo Arnam aphan kekroi arat atum pen simi ningkan suri hini aphrang Jisu Khristo Jerusalem arong kachedam apor ahut alangliphan kekroi arat atum pen simi sutele arbu mate Palm arvo otkrai pensi alangliphan kangthum karni pedopon ason thakthaksi United Christian Forum Matipung aro atum pen simi chepatirpi ponsi mondoli ingkoi ra isi suse Christian anim kekroi arat atum pen Hosanna, Hosanna, Hemphu amen pen kevang abang hirjumi atenglo pu hang taram haponsi Matipung Forest Gate atovar pen armu pachejeng ponsi Nihang Diphu arong Cherubim Baptist Amondoli along an palit damlo. Laso aphi Palm Sunday mate Sotele Aphom Kuru ameipi pedoponlo. Bangso amei along pen seme Reverend Samson Teron, BD Sir, UFC Matipung Unit ahin pensi hirjumi hangponsi UFC Matipung aro ameiphu Samson Teron pensi mei chariponsi Nixon Phangcho akonchunbang UFC Matipung aro pensi alohi atum aphan karcho lapen ke mei alamthe pajirmipon. Aphi chu India detpi along kepangdakpon tang Padma Shri anong-e kechepalongdun abangpi Sangpi Pokhilal Lekthepi aphan seme man pen kedo Karbi poho pen archupon. Memento haihui seme pi pajirpon thusi UFC Matipung aro pen seme hirjumi pajirpon. Lapen ke Palm Sunday ajai mek aputhak seme mate Arnam alam Reverend Unique Terang, Christian Education achunbang NKBA alangli ahin pensi jumesen alam pajirmipon thu. Anpar seme mei kejut ahirjumi Pastor Joel Phangcho, Mission Secretary ZBN hangpon pensi mei pajutponlo. Bangso amei along pen seme amondoli 21 Christian anim kirim pon Reverend Pastor lapen ke mondoli keja atum anta chetongdun pensi mesen ingsamjin pensi pachunpon longlo puta United Christian Forum Matipung aro ameiphu Samson Teron, Wilson Keap atum pensi nangpachinidun. Men Samson Teron, neli ladak Matipung Unit UCF a President lo, lapen neli sangho atum an pu advisor dolo, la Vice President, alangli Secretary lo, lapu advisor lo, la nelitum ladak Matipung angkang pu hala Boritom pen nangdanglok lapu Rongmili la-an angbong mondoli 21 bak do nelitum amondoli. Lasi ladak ke inter denomination, kaprek kaprek a denomination pensi nelitum chingrumlo. Laso kachingrum pen ajoksi nelitum Arnam anong kapethe-i dam abangke hako ahut Jisu labangso pirthe kedo ahut anong kethe pen Jerusalem kedam Hosanna, Hosanna pu kehangpon. Haladak armu atum kachingrum pen Jisu aphan anong kepethe. Halabangso alam pen nelitum chematha damsi pini nelitum ladak Matipung UCF unit angkang pen setame, nelitum setame nelitum a-Arnam lo pusi itum alangliphan anong pethe nangji, ro nangji, ingduk nangji, ardom nangji pu halabangso kachematha pensi nelitum kadokave kachingrum pensi nelitum labangso program abangke dengponlo. Neng pen ningkan phli bak an dolo nelitum so program kedengpon. Lasi pini lethot seta apor botor atum yan abangke arve ekdom pumatlo, nelitum ta mathalo setame Arnam kardom pen jok. Arnam nangthaksi nelitum aphan mesen abotor bukan nangpithulo. Lasi pini nelitum kebi kethe pen chenglok ekdom ha kesar an setame nelitum ladak nangchingrum longlo, tovar kadokave Arnam aphan Hosanna, David asopo Hosanna, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo pu nelitum Arnam aphan ro-i longlo. Lapen nelitum speaker penang ke Reverend Unique Terang aphansi hanglo. Alangli ladak vangsi mesen pen Arnam alam nangvanpilo. Lapen pini Padma Shri nelitum angjir Pokhila Lekthepi alangliphan setame nelitum UCF pensi alangliphan aman apeng pensi nelitum ingdukponlo, aman piponlo. Lahai apor setame nelitum kedeng long pata Arnam aphan kero pilo. Lapen pini media pen setame nanglitum heloving pen setame nelitum along kevang apot nanglitum aphan nelitum UCF hoi pen akero nangpiparpiklo. Arnam le nanglitum a media aputhak tame hirjume nangpapilo, nang la-an sose nanglitum keklem kedam thekji, atok ane kadokave aphan ta birta keme kepon thekji aphan. Lasi nanglitum aphan akero nangpiparpiklo. Lapen Jisu ke ahok kereng-et Arnam binong lo. Halabangso alam pen apotsi pini monit atum aphan le ekdom jakong pi pen le bera pedo klip setame inglong lapen arlong atum ta hangjoji pusi kipu. Halabangso ateng pen pini Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kedam, halabangso aphansi nelitum kematha damsi labangso program nelitum dengponlo. Diphu hithi along khulat kachebidun pangkajin alam ke aputhak semi ihur chedut anpinlo. Labangso alam ke aputhak semi kedamtang There niphai 27 arnisi kebisar ponji aphan semi mei ingni ponlo. Bonta pangkajin abang kachetongdun thekthedet ajoksi labangso arni abangke labangso alam ke chingvai semi pajut pondetlo. Lasi labangso alam ke kachingvai lapen pajut pon thuji aphan pusi There niphai 29 arnisi Lapensi labangso alamki aphuthak sitame Theri niphai 29 arnisi Diphu Taralangso Karbi Recho Artu along sitame Hema Asar longri 12 Sar Habe Amei lapen ke song 21 atum pen chelangpet pensi labangso alamki aphuthak sitame bisar pensi mei ingni ponlo. Labangso apor ahut abangke Pankaj Jain achor pen chenglok adon rap anta chetongdunpetlo. Lapen Pankaj Jain sitame kechokche sitame chekebir ponsi diya amoi chepangduk ponsi diya sitame chohang ponlo. Lasi Pankaj Jain alamki aphuthak sitame aron ateng pen choklim pensi Karbi customary law aron ateng pensi alangli aphan sitame bisar ponlo. Lapen ke labangso customary law aron ateng pensi alangli sitame diya nangchohang-etlo. Lasi kevang selang arni abangke Pankaj Jain aphan ke majok abangphu bangphi atum pen sitame mei ingni pon longlelo mate bisar pon longlelo. Labangke Pankaj Jain akulat mate Jain Store sitame pini pen amat ke ingpu pon longpo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen pherangke athengno ningje pon. Ladak nelitum Taralangso Karbi People Hall arlo dak Recho Dorbar along pini Pankaj Jain aphan damtang tarik 2 pen alam kachelong aphuthak pini kangsai along nanglitum tongsokot nangkachetongdun kadokave ahamphang aphan sitame media person atum aphan chiningrilo, nanglitum apor ateng pen nangchetong thai pachorolo. Lasi ahoklo, pini ladak nelitum labangso ahamphang aphan sitame pachini pon dakpo, Pankaj Jain alang malomso apor Karbi ahamphang aphan kelangrem ason dokoklo sitame alangli pini kadokave Karbi ahamphang angno si chosikar daklo, kechokche ahoklo pulo, laso ateng pensi alangli fine sitame tu ponlo. Lasi alangli kechokche chosikar lapen aphi abangke pini ahamphang tin dak pini hamphang kep kachetong do. Lasi laso organization kep kachetong pen nelitum la longri 12 lapen ako dak Hima Longri lapen ladak organization atum ke hamphang atum ke son kep do. Laso kep kadokave pen 12 hamphang kachetong dolo. Lasi laso along vai dak pensi alang chesikarlo lapen kadokave Karbi Anglong arat ta chini nangpo je Pankaj Jain kechokche an ke chesikar laplo pusi ejon avu aphan ke batai gonlo thatpo pusi Pankaj Jain aphan ke badu hamphang asong sitame ingsai longlelo. Athe ladak abangke alang kechokche an konane medical along bondam chek pusitame alangli chosikarlo, alangli chokchelo pulo, lapen hamphang asong pen chebongdun sitame alangli chokche pu chosikarlo, lapen dokan sitame hamphang asong pen kachingvai-jutji aphrang dokan sitame chekhuli ak alang ta chokche pu-etlo. Lasi kadokave chesikar lapen aphi abangke ilitum kanghon kangjinso ke nangkok pusi alangli kechokche sikar-et aphi ke thengbop taino thenglam taino pusi alangli kechokche sikar lap ke itum kadiya ta nangkok pusi kadokave Karbi Anglong hamphang aphan ta pachinilo. Lapen ladak Pankaj Jain aphan abangke badu ta kaprek bisar lang pu abangke bisar longlelo. Athe nelitum longri 12 pen pangdak kangdaklo. Athe ladak nelitum longri 12 le pangdak dak pusitame kabisar kachephem pu kali, labang ta chini nangji Karbi Anglong hamphang asong ta. Dak ke Hima Longri, Longri Asar, lapen alangli men abangke Joyram Enghi, alangli si nong bisar chephem pulo. Lasi laso along nelitum ke longri 12 pen kevang ke bidi sore kacherapdun chot. Lasi laso abang ta clear nangji, athe nelitum vangpak amat West Karbi Anglong pen vangpaklo, latum si angton nangchepathek nangchepare pu kali. Dak nelitum kadokave hamphang asong atum chingvai pahamphang si koson ma keme kechok alam chepa-clear lapen si nelitum ladak pini Pankaj Jain kechokche alam an chesikar lapen si alangli opination fine tulo lapen ladak abangke penap penapdik pen ke dokan sitame pini pen abangke dokan kachingpu nangpo. Lapen nelitum ahin pen ke dokan kangpu ta order ke pikanglo. Lasi ladak abangke kadokave hamphang asong ta kabhul nangji akam vangvelo. Lasi ladak abangke alangli kechokche an chesikar lap aphi abangke dokan abangke nelitum ahin pen ingpu longpo pusi order pikanglo lapen labangso dokan kangpu along badu hamphang sitame kaprek matha nangnelo je chokche lang pu matha nangnelo, athe ladak ke un-an ke alangliphan karju kapathek tok pen kechenglo kadokave pisi ke choklem ma. Lahai alam an sitame alangli sikar daklo, klar dak pen alangli medical along sitame bondam longle pusitame bondam long pulo aphi sikarlo lapen hamphang asong Karbi hamphang along alangli kachoklem chodam next pen ke kemesenji aphan klemponpo pusi alangli sikar pame apotsi kachetok lu kachetok sitame dolo. Lasi nanglitum kadokave Karbi Anglong hamphang asong organization kedo-an lapen rong asar amei lapu East West arong asar amei atum sitame ladak abangke matha akaprek matha nangnelo, itum Karbi ne Karbi isiver apotsi kangsai ke aron ke isiverlo apotsi ejon avu ke batai batai ke thadonglelo apotsi ladak ke kachingvai ke la-an avelo. Lasi dokan ke pini pen ingpu nangpo pusi nelitum ahin pen order pikanglo. Lasi dokan kangpu along sitame pasiksak dundedet nangpo pusi Karbi Anglong hamphang ado-an aphan sitame choningri kanglo. Athe alangli kipulo ladak lamchak along, dak medical college along, dak contract asai do-an sitame alangli pulo neli klemdundelo. Neli bipar ke dokan chor apotsi neli dokan si che-otbet pu tanglo apotsi ilitum kadiat nangkok apotsi alangliphan thengbop taino, thenglam taino, ja taino ke. Kote Karbi Anglong si dolo apotsi ladak ilitum dorapet thakrapet keme kechok kangsamjinji aphansi choningrilo apotsi kadokave sitame lapen apen ke Pankaj Jain pini pen apara pen apen ke Pankaj Jain aphan ke bisar lang puke bisar longlelo pusi nelitum ahin pen Vaidak Cluster pen ningje tanglo. Kardom. Longri 12 Sar Abi Amei atum pen labangso ingsamjin pen labangso kebisar pen lam chepangsam pon thek apot Pankaj Jain lapen achor atum pen semi Longri 12 Sar Abi Amei lapen Hangphrang asong kedo-an atum aphan semi kachoro pajir pon. যিছে কিবা কৰিব বিচাৰিছে, আমি মানিছো এইটো কথা। Dampo dak nangkangsai along abangke mane itum ang chekroidunlo he. Pima alanglitum nangkejapon nangthanpon laso ateng pen itum chekroidunlo. Anke la na. Anke ning samlo alangtum nangpu ateng. There niphai 29 arni abarim ASDC klembangphu Lipson Kro pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang There niphai 27 arni ASDC tiripi atum pen pherangke amei ingni ponsi Hemprek aputhak kachingki chingvaiji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen tokjir arlo nangpali-etlo. Lasi ASDC atum ke labangso kilik along ke arjapdundelo. Lapen ASDC arat atum an abangke BJP aphansi vote jok-et nangji mate cherap chetudunpo pusi pherangke athengno along kepangdak pon aputhak abangke chedondun thekthe. Assam Chief Minister pen Hemprek alam nangchingkipo pu kedo ne pichot mate tokjir arlo ne pichot alam aputhak pen ke thangnat ining chethe thai ave. Athe kedamtang ko-an aningkan pen lone sitame BJP sorkar atum pensi nangcharibomlo. Tangte lapu-an aningkan ahut ke kopi apotsi Karbi Anglong atum aphan Hemprek nangpipon thekthedetlo. Kedamtang apor kilik ahut sitame batai batai BJP asong japo atum ta Karbi Anglong abangsi Hemprek apharman sitame lamchak nangpiponlo. Bonsitame labangso lamchak sita pini anta nangpepleng pipon thekthedetlang. Lasi Hemprek apharman chingki nangpuchot pensi kilik kethurdundetji pu abangke ningduklo. Lapen ASDC Central Committee mate tiripi atum pen kachingki chingvai chot angbong pensi Karbi Anglong angkangpi along kedo ASDC arat atum aphan an pen ke pabanghu pronglo. Lapen non kevang sile MLA kilik ahut abangke BJP atum aphansi vote kejok-et nangji pu abangke chedondun thekthe. Labangso alam aputhak ke nelitum hemtun isi lapen ke donrap kedo-an sitame ASDC alongsi arjapdun thiplang. Boyfriend sitame non labangso MLA kilik ahut abangke ASDC a-candidate kavdet ajok vansi komat aphansi nelitum vote pipon bama nelitum ta mathapon nangkokpo. Bonsitame nelitum abangke BJP aphan lok abangke vote pi thekthe pusi abarim ASDC klembangphu Lipson Kro pen pherangke athengno ningjepon. Lo je, non pini arni ta nelipu amahang dolang, sitame alanglitum ke 1986 pen ASDC nangklem atumlo, lasi alanglitum non pudamlo pudamte, ASDC ke lake komane jongjong, inut banghini pu matha bongbong pen le keseng ma kali, labangso asong abangke, lasi non nelitum donrap nepo nepei nephu nephi ne-ong neni atum pen chenglok korte muti kadokave donrap lapen ke ahavar tin ta pini arni anta ASDC dolang. Labangke ilitum chini nangji ASDC dolang pini arni anta. Sitame open ali nangkarju alam, non labangso MLA kilik ke BJP aphansi, nelitum ASDC vote ke BJP aphansi pilapo pu abangke lake chebai. Nanglitum Central Committee tahai chingvai ong alam nanglitum abangke lake paklang tahai. Puvoiphit sitame lake Central Committee pen chingvai ong decision ke nangji ahormu kali lake. Athe lake ASDC lake Karbi Anglong arat si lake amahang patheklo, Dima Hasao arat si amahang patheklo, athe chingvai ong chokche pu abangke, pudam nangtum abangke, mane atum ke branch level tahai, mane atum ke district level tahai, mane atum ke Central Committee tahai, mane atum ke akeng chekok tiki nangdun tahai. Ta ASDC abangke koi chebarat abangke pini arni ta dothiplang. Ni BJP aphan vote pinangji pu abangke, nelitum abangke, nelitum a-family mate nelitum donrap chiklo chiru an abangke labangke koi koi pulo koi koi pu abangke, labangke neli pudakpo, 2009 aningkan. 2009 aningkan ta Kapil Gaur ta vanglo, Kheroni along ta. Hemprek, ta nangtum Article 244 Hemprek kehang, nelitum nangkachunpipo. Nangtum kangchir kalang-et ke arjing kluilo apot, 1986 pen nangtum kachesonglo apot, pusi alangli bang ningje tekanglo, alangli BJP pahaidetlo Karbi Anglong. Tame alanglitum asime abangke sime langdang simandetlo, BJP pahaidet pen ke. Laso ta kalilang, 2014 aningkan ta, ladak, pilo, Dokmoka along, Rajnath Singh vanglo. Rat nangsing ta vanglo, nangtum BJP government jongsi netum aphan nangpangni longlo pulo tangte, Karbi Anglong nangtum ke akenang Article 244A abangke nangpa-implement kipu pusi alangli ta kaningje kang. Oh. Tame pini arni anta ilitum aphan Article 244A nang-implement ji kalisi, non anta tripartite talk anta BJP government vanglo abangke dam damlongle pinang. Ahok lo ASDC aphan to nang hanglo, nang hanglo. Tame nangtum TASCOM aphan hanglo ma? Mane CPML aphan hanglo ma? Mane Congress aphan hanglo ma? Kadokave arat ta Karbi Anglong ta hemprek ke nai. Halahai kaprek lo. Ta BJP atum amethang, BJP kar asar kit long kedo Karbi atum ta hemprek aning hang mati. Alangtum le to. Nelitum aphan nangkonoi pinang ta alanglitum amethang jongjong male tripartite talk dodam choklo sudah. Alanglitum thang tripartite talk dodam the. Haladak neli song dhorom party alam lagi puli kachithorsa kali. Non abang alanglitum si government abangke kacharilo. Triple engine pu nangkoklo, alangli Delhi ta lo, Dispur ta lo, Diphu ta lo. Amatsi neli yongdam kangtung abangke, mane personal aphan neli yongdam kali. Sitame 2020, 2021 aningkan ta ilitum dak Dengaon along ta Home Minister ta vanglo Amit Shah ta. India angkang pen ke Home Minister ke lake ya kethenei lo, hemprek kepidetji ajakong ta alangli nong dolo. Sitame ilitum aphan Dengaon along vang ta hemprek alam ke ni dengan ke Amit Shah ta. Laitum thekdak alam lo. Oh, laso ta kali lang ilitum 2022 aningkan ta dak center lo ring thekpi long nangli chinipo. Indian Prime Minister ta vanglo. Laso ta hemprek alam ni dengan ke. Lasi labangso government aphan ko-ansi trust ma, ko-ansi ke trust dolo nanglitum. Nanglitum kamatha, BJP aphan le vote pilap nang pu nanglitum kamatha, ko-ansi nanglitum a-trust kedolo pu abang pu pudamji pu abang. Athe Assam state arlo ta BJP government kachari lok si ningkan ko-an lo, ningkan 15 pleng lo. Ningkan 15 pen komatne kopine asong isi pen isi bak aphansi pini arni tripartite talk kepon anta dolo ma, theklongle lang. Ilitum pini arni theklongle lake neli le, kani kali lake. Athe lake kadokave theklongdaklo. Ako neli pu kangtung abangke lahenlo. Lasi hemprek alam pen party dhorom song political party nangli pu abangke neli abangke lahenlo. Lasi mo pen nanglitum nangkarju alamthe aputhak abangke nelitum chepho chero lapen jirpo jirpi donrap kedo-an tame nelitum ASDC along kedamtang na 9000 vote dolang sitame nelitum Bokajan ta ake komnai ta three three four vote kedolang ASDC along. Non ta sari sarhang arleng atum abangke non ta dotpitlang. Lasi neli pu kangtung abangke athe 19 kethek damlong abangke neli jongjong kethek damlong alamthe aputhak abangke lapu henlo, BJP government non kevangji, keprang kevangji government charilo pulo tangte, nangtum aphan talk hangpo pusi alanglitum kipu. Lasonsi kaningje. Lasi alanglitum kopi a-talk lo nangkehangpo ke. Written letter along ta tokte. Ilitum ke la Himanta Biswa Sarma ke lake hemprek kepi unji ajakong ave mati. State government ke, central government ke pi bandi. Kedamtang July 2025 July 11 arni ta Assam government pen talk lo. Alanglitum pulo September, October ke tripartite talk nangpon pulo. Non nangpon ke. Kopi apot ma lata itum arju meme alam. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.